Раԥхьатәи аԥсуа-адыгатә алитературатә фестиваль Риҵа арифмақәа ахацыркра злазгәаҭаз астолгьежь алагаанӡа уи алахәылацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыхьӡала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭаҿы игылоу абаҟа амҵан. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа алитературатә фестиваль аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, уи хықәкы хадас иамоуп аԥсуааи адыгақәеи ркультуратә бызшәақәа реиқәырхара, иара убас Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи рлитераторцәа реимадара. Иазгәаҭатәуп ари афестиваль Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵреи, аҟабарда поет, ашәҟәыҩҩы Заур Налоев диижьҭеи 90 шықәса аҵреи шрыдҳәалоу. Ҳаԥхьа ишьҭоу аныҳәа дуқәа рыламҭалаз абри иахьатәи ҳаиԥылара еиҳау акгьы ыҟамзар ҟалап, избанзар, ӷрак еицҭыршааз ҳауп аҟабардақәеи аԥсуааи. Анцәа иҳәаат, иахьа аԥсуа литература кафедраҿ, ҳаԥсуа университет аԥсуа литература кафедраҿ абас ала зхы қәу ацәажәара иҵегь иҭбаахо, амҽхак духо, лассы-ласс ҳлитература, ҳбызшәа, ҳҭоурых, ҳкультура аӡбахә ала ҳаибамбарада ԥсыхәа ҳамамкәа абас еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа иҟаиҵааит. Астолгьежь темас иаман аԥсуааи адыгақәеи ракзаара, алитературатә акцент. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иара иалахәыз аҵарауаа рылацәажәеит иҭбааҭыцәу аԥсуааи адыгақәеи рырҿиаратә ҭынхақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳа иазгәалҭеит ауниверситет аҿы ишаԥҵоу алшарақәа астудентцәа Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рбызшәақәа дырҵаразы. Абызшәа акафедраҿы иаԥхьоит, ҳара аԥсуа литература акафедраҿы хазы ҳаԥхьоит абаза литература, аҟабарда литература, адыга литература. Ҳара уажәы аҟабарда литературоума, адыга литературоума, ҳара араҟа астудентцәа идҳарҵо еиҳараӡак урысшәала иеиҭаго арҿиамҭақәа роуп. Иҟоуп ԥсышәала еиҭаго, иаҳҳәап, арҵага шәҟәқәа рҿгьы ҳԥылоит аԥсуа литература ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа. Аха араҟа ҳара идҳарҵо аҿы еиҳараӡак шьаҭас ирымоу аурыс еиҭагақәа роуп. Ҳара иаҳҭахуп наҟ-наҟ абри аҟабарда бызшәаҟынтәи, адыга бызшәаҟынтәи аԥсшәахь аиҭагара ишиашоу. Убри азы уахьгьы арахьгьы аспециалистцәа, убри азҟазацәа ҳааӡароуп. Астолгьежь иалахәыз алацәажәеит аҟабарда поет, ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ Заур Налоев ирҿиара. Иара хаҭала дыздыруаз иргәаладыршәон ҷыдала иара идҳәалаз ахҭысқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.